Колишній білоруський дипломат і міністр Павло Латушко, який знав Макея особисто, поділився своєю версією смерті голові МЗС. За словами політика, Макей знав про Лукашенка та його плани набагато більше, ніж будь-хто інший. А ще раніше за подібними дивними ситуаціями напередодні важливих візитів було помічено слід ФСБ, розповів Латушко. Странное обстоятельство. В истории Министерства иностранных дел Беларуси это уже четвертый случай, когда происходят подобные события. В определенной степени похожие события. Три министра иностранных дел, Владимир Синько, Иван Антонович, Урал Тыпов, были сняты с должности министров иностранных дел в ходе их участия в саммитах министров иностранных дел ОБСЕ. Владимир Макей планировал приехать в Польшу для участия в саммите министров иностранных дел. И не доехал, не дожил этого дня трое суток.